Shalom. Horasma dihita saluhutna. Parhalado HKBP Sudirman Jakarta pasaton selamat hari Minggu tu sude ruas naro tu gereja mandohoti parmingguan manogot manang namandohoti parmingguan di Jabu marhite streaming YouTube saya di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu estomihi lapatanna saya homa gabe partono batuanku dohot topik ibadah marsangap Yesus di atas dolok. Yesus dimuliakan di atas gunung. Andorang sotapuka parminggota tapasonang ma rohatta martang yang nahoho mahita di bagasan rohatta be martang yang mahita. Amin. Marinde maita sian bukuende nomor 10 pitu ayat sada sahatu ayat tolu di ayat tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala parmulaan ni nasana adong, natamado ibana, dinatinogihon na torop anak tuhasangapon, padegaton sun induk ni hanguluan nasida, marhite hapor suhon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Pangiang Mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut parasini rohaon nunga ditatapo hami bangsomon aidang manjua ho mangalehon anak muna sasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa asa taononna haleaon dohot siak ni bagi sahat ro di hauna pinar silang setupahi hami marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami diak kasih taonon asa marsangap puarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia marhite-hite hami. Amin. Tangyon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma papadiaon ari minggui dinonom ari ma ulah hamunasa si ulaonmu alai anggo ari papituoni ari paradianani Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manam naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe namak kebati hutam. Ay dina onomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituoni. Di baini do umbahenna di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianani jala di parbadiai dia do lapatani i oddo ikon di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata ikon badia do hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutu hatta mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahobar tu patikni amin amin. Ra
hoti madosatta di adopan ni debata, tapaunduk ma rohatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan hula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami naroai, nasian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi maroham di hami ale di bata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna. Jala suru maton di perbadia tu roha nami be. Asa tarbaen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hanguluan nasora sudah. Napinar baga-bagamu di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai au dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tangyon hamuma hata ni debata turpuk ni epistel di mingguon natar surat di 2 Samuel 22 ayat 44 sahat tu 50 sada tajahama marsikat soring. Akup ni nunga di paluaho au sian parbadaan ni bangsokku. Nunga di papak kito au gabe ihutan ni akka bangso parbegu. Gari bangso na sohutadda mangoloi au. Dari halak na pulik marga mangaleseng-leseng mau, guru dokudo dioloi nasida. Merus do akka anak nina pulik marga, jala akka hitirdo nasida ruar sian partono batuan nasida. Mangulu do Jahoba, jala tama do papuji-pujion, partano batoaki. Jala timbul do debata ni hatuaki. Debata do si leon akka partubolon tuau dohot papatuhon akka bangso tuau.
Ibana si paluau sian akka musuhku, hodo tongon patibulau marlohon akka alokku, nunga di palua hoau sian jolma si bahin buku. Di baini pujiokku maho ale Jehovah, di tonga-tonga ni aka bangso parbegu, jala ende honokku ma goarmu. Ibana si patibul aka hatuaon ni rajana, jala ibana membain asin roha tu jolma naong mini hanana. Tu si Daud dohot tu pinupari, roh di saleleng-lelengna. Ido sahatna martua do aka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tidak kon ma haporsyotai songon na hina tidak kon ni dongata saha porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat todi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silam natua tuban watoru dung ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di siba ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema kur ama HKBP Sudirman Jakarta.
Bagaimana ting nama sa di huriata. Shalom. Dihamo amanami, inanami, suang sangoni, nang naposobulong ni huriata, tabigi majolo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na sa mingguan. Parjolo, guar ni mingguta sa darion ima minggu estomihi, namarlapatan, Saiho magabe partano batu aku. Jala topik mingguta marsangap Yesus di atas dolok, manang Yesus dimuliakan di atas gunung. Paduahon ruas namonding. Na di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 nunga jumolo marujungolu sada amasian huriata ima amang sarito oloan pakpahan manang opung Jessica Duli. Natinading ni inang Helmina Borusi Barani nahinan. Tutup umur 84 tahun 3 bulan. Maringanan di Jalan Komando Tolu Gangsada nomor 27 Sianwek Karbela. Jalanunga di Pataru tu inganan parsatokinani ima di hari Jumat tanggal 10 Februari 2026 di TPU Petamburan. Saya Tuhan tama na mangapuli sude keluarga nati nadikonna. Patuluhon
partangan wek manang bona tahun. Di wek Setiabudi di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Februari 2026 masuk pukul 6 Botari, inganan di ruang Salomo. Nama jabui sudah ruas na adong di wek Setiabudi. Di wek Jakarta Selatan tolu dot Jakarta Selatan opat di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Februari 2026 masuk pukul 7 borngin, inganan di Gedung Serbaguna lantai sada. Nama jabui sudah ruas na adong di wek Jakarta Selatan tolu dot Jakarta Selatan opat. Di wek Karetengsin Barat di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Februari 2026 masuk pukul 7 borngin, inganan di Gedung Serbaguna lantai 2. Nama jabui keluarga Inata Nyonya Marpaung Boru Simanjuntak, keluarga Amata Enrico Marpaung Inatai Boru Simanjuntak, keluarga Amata Hans Roy Marpaung Inatai Boru Sibarani, keluarga Amata Ari Marpaung Inatai Boru Sitorus Pane dohot keluarga Manurung. Napa opaton mangebati huria. Di hari Minggu sadarion tanggal 15 Februari 2026 inahanna ni huriata borhatdo mangebati huria HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Na diuluhon amang pandita sobok Simanjuntak STH MM dohot inang situa marheni boru simarmata mewakili sian Dewan Koinonia. Namangihut seminar Rumahku Gerejaku, panitia penanaman iman di tengah keluarga naing patupahon seminar tu sude ruas ni huriata na sinondangan ni tema menghadirkan Allah di tengah pergumulan keluarga dan tantangan zaman. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 masuk pukul 3 Botari sahatu pukul 5 Botari, inganan di gereja lantai 3. Narasumber Dr. Anda Psikolog Ani Wijaya MM, Psikolog Sosial, Evangelis Inawati Teddy, Bachelor of Commerce, Master of Theology, Pendidikan dalam Keluarga Yahudi, Pendeta Bilman Simanungkalit STH, Pastoral Keluarga. Namangihut rangkaian persiapan Pesta Hari Ulang Tahun HKBP ke-165. Hombartu persiapan Pesta Hari Ulang Tahun HKBP napa na 165 on nanaing di Patupa di bulan Oktober 2026 di Gelora Bung Karno Senayan. Mardomo tusi panitia HUT HKBP pasaratu 165 on patupahon konser musik Batak. Konser Road to 165 nanaing di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Februari 2026 pukul 6.30 Botari, inganan di Gedung Smesco Indonesia, Jakarta. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Rangkaian kegiatan Parheon Sekolah Minggu 2026. Sekolah Minggu ni huriata naing patupahon kegiatan Parheon. Na sinondangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga. Diambil dari Ulangan 6 ayat 4 sampai dengan 9. 5. Opening Ceremony Little Bible Camp di Patupa di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 sadarion masuk pukul 8.30 manogot 1 nasidung, inganan di ruang Salomo. Family Fun Walk di Patupa di hari Sabtu tanggal 28 Februari 2026 pukul 7 manogot 1 pukul 10 manogot, inganan di Tebet Eco Park.
Onan Sekolah Minggu, workshop Naparjolo, di hari Minggu tanggal 22 Februari 2026 pukul 10.30 sampai pukul 10.02 di horong masing-masing. Workshop paduahon dipatupa di hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026 pukul 1 pukul 4 Botari di ruang Salomo. Onan Sekolah Minggu dipatupa di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 pukul 10 sampai pukul 2 Botari di lapangan ruang Salomo. Closing ceremony, ibadah puncak perayaan Parheon Sekolah Minggu dipatupa di hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 masuk pukul 8.30 manogot saat tunasidum. Inganan di ruang gereja lantai tolu. Mari kita bertumbuh bersama dalam iman dan kasih melalui setiap momen indah ini. Akatikting nasian seksi remaja, seksi perempuan, suang-songoni sian dewan diakonia, dohot dewan marturia, boy mata jaha ditikting natatiobe. Namangihut penyumbang snack dohot bunga altar. Majelis dohot sude ruas ni huriata pasahaton hamauliton tu keluarga amata situa SD Sinaga inatai boru marpaung. Nanaung paradehon snack dohot bunga altar di Parminggota Sadarion ima Minggu tanggal 15 Februari 2026. Tuhatama nama masu-masu. Ruas na di bogasan Parsahiton. Ia ruas ni huriata na di bogasan Parsahiton na dirawat di rumah sakit manang na dirawat di Jabu boy mata ida ditikting na adong di Hitabe jala tatagnya koma nasida asa tumibu marhahi pason. Majelis HKBP Sudirman Jakarta pasahaton selamat ulang tahun turuas nama ulang tahun periode tanggal sia 1 tanggal 15 Februari 2026. Hanguluan do dipangido sian ho. Lilehon ho do tu ibana. Di udut hodo ari-arina di saleling-leling na. Pesalmen bindu 21 ayat 5. Songonima odolan nitikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Sa sikop na boy mata taida marhite tikting di Hitabe. Mulai tema di hita saluhut na tuhat tama nama masu-masu horas. Marende mahita sian buku ende nomor 581 ayat sada sahatu namangihut Uhud papungu pelean sada A, sada B.
Damai di debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mengaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata onma hata ni Tuhata nagabi ujahani jamita di minggutta sadarion. Ima natar surat di Lukasia ayat 20 saharu di 36. Lukasia ayat 20 saharu di 36. Sengonom madidok disi hujah madihita. Arga welwari dung salpu hata odeng ditogihon masih Petrus, si Yohanes, doh si Jakobus nakok tudolo martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana mi barma rupa ni bohina jala marlinang ninang ma para bitonna. Maka tayo dua halat dohot ibana, ima si Musa dohot si Elia. Merasa ngapo do nasida idaun akan humatahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Terpudum do anggo si Petrus dohot akadonganna alai dungo nasida gabi ida mahasa ngaponai nang halak naduai jongjong di labungna. Jala martahi sirang nasida sian ibana ni nasi Petrus mamadok Yesus. O guru dengan nai di son hupaulihami masopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Suadong di boto nanidok nai. Madok songoni lepe ibana Roma obun sada mengalinggumi nasida gabi hata hutan manasida laubongo tu bagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok odo anakku na terpilih tangi hokamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Jesus nama dapat nasida disi laos mauhom do nasida dang dipabotohon nani ida nasidai tu agia ise anggo di aka ari ima sahana. Kadungan di bagasan hata Indonesia di Injil Lukas firman Tuhan ini berbicara tentang transfigurasi. Transfigurasi Yesus. Ketika Yesus pada waktu itu naik ke sebuah gunung, ada yang mengatakan bahwa gunung itu Gunung Tabor, dan di sana Yesus selalu mendapat pemuliaannya, mendapat pemuliaan transfigurasi. Wajahnya berubah, bahkan juga pakaiannya juga berubah menjadi putih berkilau-kilauan. Dan pada waktu itu Tuhan Yesus memang diproklamirkan, dinyatakan oleh Tuhan sebagai yang harus diikuti. Dia adalah anak Allah yang harus diikuti. Jala imana di pebotohon di bagasan peristiwa na di hati ham kedongan macai terberita do cerita taringot tu transfigurasi ini. Pemuliaan namanya boleh dalam bahasa Indonesia. Yesus namar hasangapon. Jadi tiki memang di pebotohon di Batama ngahian yang tiki terdiri Tuhan Yesus ngahiannya diproklamirkan odo anak haholongannya rohaku. Aidukon nimuse di Lukas bidusiaon Tuhan Allah untuk kedua kali mengatakan bahwa ini dia anak yang kupilih. Song lima merhasa ngapon ibana. Adung hubain kamu kamanginang gobaran taringot inganani nagabe inganan pemuliaan Yesus yang sekarang ada di Israel dan juga termasuk satu objek wisata ya, Lauhitatu Holy Land. Salah satu yang dikunjungi di sana adalah foto
gambar, nah ini dia foto dari tempat Yesus mengalami transfigurasi. Ini ada di Gunung Tabor, bukan di Gunung Hermon kata mereka, di Gunung Tabor. Ini dia pemandangan dari luar, memang bagus sekali. Tersong gereja Tabor. Dan kemudian interiornya juga menggambarkan tentang Yesus bersama dengan Musa dan Elia. Yang bagus sekali memang ya. Alai amanginang, setiap kita melihat sesuatu yang indah, ganu tabeng sesada inganan na uli, dang boy lupa hita. Dang disi inganata. Kita boleh Tuhan berikan kesempatan untuk melihat akan nadinggan, termasuk nang mamereng gereja Tope HKBP Sudirman ini yang juga sudah menjadi sangat bagus, tapi kita pun harus sadar bahwa kita tidak boleh tetap tinggal di sini. Melihat boleh, menikmati boleh, tapi sesudah itu kita harus melihat bahwa nanti kita lihat sesudah transfigurasi harus ada transformasi. Jadi imana taberingan di bagasan jamitata sadiro. Na tabir mo jom kando amanginang aduna tama guru honutta. Aduna tama guru honutta sian Lukas bidusia ayat 20 saharudi 36 sadarion. Na perjulu iman ikut ingototado bahwa sebelum apa yang dikatakan oleh Lukas dalam ayat-ayat ini, pada ayat-ayat sebelumnya Injil Lukas mengatakan bahwa di sana di hati-hai di pabotohon Tuhan Yesus ma si taononna tua kasisianna. Ya, sebelumnya Yesus memberitahukan tentang penderitaannya, berkamu manina. Baru saja Petrus mengatakan tiki disuku Tuhan Yesus, isi doa menghitung kamu. Dungi irokon nasida ma arung madokon hosi Elia, arung madokoko na asing panurirung na asing. Ia hamuna ninnarangi. Roma si Petrus mengalusi hodo Kristus. Kristus adalah Mesias. Dia yang ditunggu-tunggu, dinubuatkan di perjanjian lama. Hodo ibana Kristusi, hodo ibana Mesiasi. Petrus melihat, dimampukan Tuhan melihat bayangan, melihat gambaran bahwa dialah ini napi naimaima. Raja namarhasa ngapon. Ali Roma Tuhan Yesus di hati hai ulu tohodui alai ingot tamuma. Anak ni jolmai Mesias si au ikon manaon gudang na bernit. Ai hira na sedang di perdalana do Tuhan Yesus di hati hai lautu Jerusalem. Jadi disian non ibana dipersilakan di dulu Golgota. Dia mengatakan itu, Tuhan Yesus mengatakan itu. Betul memang sayalah Kristus, tetapi saya harus menderita, dilubuti, diejek-ejek oleh orang-orang Farisi dan juga ahli-ahli Taurat, dan sesudah itu saya akan dibunuh. Itu nian Tuhan Yesus. Dia memberitahukan itu sebelumnya. Asal ntar songgo akasisean, alana Holandi bereng nakingan gambaran Tuhan Yesus, ima gobaran ni Mesias nama cebelgas itu tu apero Tuhan Yesus semadokon ikon mersitaonon au dungi ditugihon Tuhan Yesus sema akasisiani natului si Petrus, Yohanes do Jakobus tu dulu lau martangiang. Tabirng Joham kamanginang omna perjuru nata guruhon di bagasan perpunguata sedarion. Riko nai hita amang lau mangulahon martangiang pertangyangan ate. Nanti akan kita lihat bahwa di akhir khotbah ini saya juga akan menghimbau kita termasuk panitia ibadah keluarga di rumah, mengajarkan iman di tengah-tengah keluarga. Nanti akan ke sana nanti bahwa kita ini harus sangat memerlukan tentang patuh-pahun ibadah, mengajari akayana kota martangiang. Sebelum sahat kita tu ada peristiwa na balga, na mungkin tang tabo to manang nalas ni roha ini di juluan, manang na akan menjadi momen kehancuran tang tabo to rupani, tapi Tuhan selalu mengajarkan kepada kita lewat murid-muridnya. Riko nai kita saya tong martangiang. Ima nabi nain nagabi ditugiho Tuhan Yesus masih siani tu duluk na di Gunung Tabori di sima ibana di patadahon Tuhan debata. Ay Roma ninna di hati hai dua hal na belga na adong di padan na
rubi ima si Musa dohot si Elia. Kenapa ini? Kenapa Musa? Kenapa Elia? Na perjual hama kanginang taboto do isa do si Musa. Si Musa ima pemimpin Israel na dipaluas di bata lau tu pucu ni sadadolo gunung Sinai lau majalo patik na pasapuluhon niya te dasatita tengok do pekani mulai kita lau tu Israel. Salah satu kunjungan di sana juga adalah pergi ke gunung Sinai di mana Musa menerima ke-10 firman itu. Ima dinuaing puasa gabi dipadumu ibana doh Tuhan Yesus itu hendak mengajarkan kepada kita bahwa di bagasan Tuhan Yesus mah hagogok ninasa patik. Ya, di dalam Tuhan Yesuslah kepenuhan dari segala firman Tuhan. Jadi kalau kita selama ini, orang-orang Israel selama ini mengikut Musa, mematuhi segala perintahnya, maka sesudah Tuhan Yesus, dung saat Tuhan Yesus seperti bion, maka hendak dikatakan, Omma ibana anakku na huhaholongi ibana ma ihuton. Kenapa dua homose si Elia, puasa si Elia. Tak potong hamu kamanginang, panurirang na ubalga di tengah-tengah Israel isi. Si Yohanes, si Yesaya, si Jeremia, si Hezkiel, daun si Elia. Elia itu panurirang na ubalga. Dan karena itu, maka kehadirannya di sana juga di Bukit Transfigurasi itu hendak mengatakan odo ibana kepenuhan hagogok ni nasa nadi surirakon di padan narubi. Kalian harus mengikut dia. Bukan ada nabi yang lain. Dangarung nabi na asing. Dangarung jol mana asing. Siutonon muna odo ibana nina Tuhan debata. Ini harus mengingatkan kita hamuka menginang taringok tu dongata di sebelah tetanggatan di sebelah harus saya digi hamunai hata nasi dan nama dok kan nggak disempurnakan bibeli dot Al-Quran ini kan pernah dengar itu dan di sana kan juga dikatakan bahwa akan datang dari antara saudaramu yang akan menggantikan Tuhan Yesus. Itu kan nubuat tentang Muhammad. Hari bihamunai, yalah pastilah kita pernah dengar itu. Yang dikatakan di Ulangan pasal 33 itu akan ada. Saya akan membangkitkan di antara kamu, di antara saudara-saudaramu, ninebana seorang nabi nina. Di Roma sudah mengatakan si Muhammad do maksud ini nina. Nah sekarang lewat peristiwa transfigurasi ini kita bisa melihat. Kita bisa belajar dang nasing, dang halak nasing, dang panurirang nasing, bukan nabi yang mengatakan dirinya Nabi Muhammad atau siapapun, dang, tetapi di dalam Tuhan Yesus. Aduh memang suku-suku nirata totu, puasa si Musa, puasa si Elia na hadir di hati hai. Mengulu halahi tiki mengulu Tuhan Yesus seperti bion. Taboto kana manginang carita taring waktu na dua halahon na luar biasa. Anggo si Elia pasti ngataboto bahwa dia meninggal tidak dengan cara kita manusia, tapi dia diangkat ya, diangkat ke surga lewat kereta yang berapi itu. Taboto kan? Jadi Elia seorang nabi yang tidak pernah mati, tapi diangkat oleh Tuhan Allah ke surga. Jadi memungkinkan bahwa pada waktu itu memang Elia hadir bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Tuhan Allah bisa menghadirkan dia. Bohadu ya si Musa. Betul kamu udah cerita hama mati si Musa. Mati si Musa menang dadang. Mati dulu. Mati si Musa. Alai isi mananom. Dia batar mananom. Ida kaya boto manangi dia tanaman ni si Musa. Ida kaya boto manangi dia tanaman si Musa. Dan lalu ini mempunyai makna bahwa kematian atau perlau ni si Musa ya seperti itu. Bahwa Tuhan Allah juga yang tahu di mana dia berada. Apa dia lewat kematian, menang ditanam, menangi dia rupanya. Nah ini adalah rahasia Tuhan Allah sendiri.
Ala emana taberham kami. Bila mau tasukur rupani, buhadu bu ini dua hal hondra dok Tuhan Yesus. Itu memang kedua orang ini adalah orang-orang istimewa. Dan Tuhan Yesus juga digambarkan lewat transfigurasi ima anak ni debata naikon si uluan ni Tuhan debata. Nah, yang napatuduh memaham kamanginang ado nata guruhon marhiti-hiti Lukas sia ayat 20 lalu sa'ru di ayat 26 oman naning berengota bohado hita ikon mabigi jala ikon mangului satu maklumat dari Tuhan Allah ketika dia mengatakan kepada 3 murid-murid pada waktu itu, dan 3 murid-murid itu mengajarkan kepada gereja sesudahnya, termasuk kepada kita, termasuk nak kita piham kamanginang HKBP Sudirman Jakarta on odo ibana anak nahu haholongi ihuto kamu ioluhamu ma ibana bahasa tahe ikut idok Tuhan ni songoni hatai dan lupa hita nak ingat ngata dokon terhalo terhato tong do si Petrus tiki dei berngi ibana ketika dia melihat dia merasa takjub luar biasa transfigurasi ini, luar biasa indahnya tempat ini, dan karena itu dia lalu mendapatkan satu ide Tuhan buhado molisok kita tinggal. Dengan Tuhan ingananon behado molisok kita hupa jongjong petulu sopo sada di ho sada di si Musa sada si Elia sarupa do isang kita pe namar minggu nuaingon tabunanya te mar minggu di garis tahun dengan AC yang dingin, dengan gereja yang bagus sekali, melihat mari kita sudi nama bangun gereja, dan juga dengan lasnya roh agak jumpa kita teh. Hampir kita juga akan mengatakan seperti yang Petrus katakan, somma hita, sapol mula behita be, rudut iduruan, go masalah, go hagut turun. Kita mungkin akan juga berpikir seperti itu. Kita di sini ajalah. Di sini banyak senyum. Ida teh, godang go senyum di son. Iyalah. Walku bereng boyumu na minar-minar. Kasi selas turoha. Jelas orang aku mengenang saya ditugi padita tu dopi amar jamita. Napa ngapa pensiun? Ala memang ala minar-minar rubuhimu dah. Ala juga misalnya aku bigi sadahat, ay marhu dopi msiro mangon, misalnya gitu. Tapi ketika kita merasakan kebahagiaan pada satu ketika, pada satu semasa, dan boya manginangi, gabe inganata untuk seterusnya. Kita tidak boleh mempertahankan kebahagiaan, ketenangan kita itu saja, dan melupakan kemana sebetulnya tujuan hidup kita. Ketika Tuhan menempatkan kita di dunia ini, ada tujuan dari Portibio. Ada tujuan gereja di Portibio yang kamu inang. Holan marsonang-sonang do didiri nasadid tidak. Nah ini dia. Ketika Petrus mengatakan Tuhan tenang sekali di sini, bahagia sekali di sini, isom mahita maringanan, lalu terbigi suara sian benua kijang dang arung nyan hata dangi. Odo anak nahu haulongi, ini anak yang ku kasih, dengarlah dia dan ikutilah dia. Ido iman na dido nanang tuhita penuang ham kamangenang. Nan hidup ini Tuhan debata tuhita taburu memang di gereja, tetapi bukan untuk di sini kita sehingga Tuhan mendirikan gereja. Kita harus berani keluar. Arung sada buku na baga amang kamangenang nama dokon dari mimbar ke altar dan kemudian ke pasar. Pasar adalah realita hidup kita. Di sana banyak kecurangan, tapi juga banyak juga kebaikan di sana. Di sana juga banyak makanan, tetapi banyak juga racun. Di sana banyak sekali hal-hal yang membuat kita boleh bergembira, tapi boleh juga pulang dari sana kita mengalami frustrasi jukni roha.
Ima nguluta. Tuhan tidak pernah menghendaki bahwa kita akan tetap di era comfort, di zona comfort kita. Tapi Dia harus, dan kita harus berangkat menuju kemana Tuhan memanggil kita. Lumubi meham kamanginang dak boto agak gelisah juga saya minggu ini ketika saya pernah membaca satu postingan, dak boto manuna kamu postingan ini, dan postingan ini datang dari orang yang cukup terkenal ya waktu pemilu kemarin. Ninna sehingga barang tohoi. Ninna satu ketika pemimpin dunia ini, entah siapa lah mereka itu, akan mematikan listrik selama 1 minggu. Jadi apa dunia ini kalau 1 minggu listrik mati? Dan orang be-internet, dan mengulu be-pompa air, dan mengulu be-gas. Ibu Habainu mengalirkan itu ya. Enggak tahu lah. Memang ada tujuan-tujuan tertentu yang mau diambil, dicapai. Enggak bisa ngoni rupanya. Songoni saya masih tetap khawatir mengenai keadaan dunia kita sekarang ini. Amerika Serikat do Iran. Satu pihak kita merasa memang dan tikos memang pemimpin di Iranan ipamati sudah karaya nah gitu ya. Sampai 40.000 tutup mata. Jadi unakabotowan ipamati internet gitu ya. Dan lalu Amerika pun mengatakan bahwa kami akan menyerang alai roh halau mengancam. Ayo marpa orang kan. Kadang-kadang kita takut bahwa satu ketika tentang taboto menengetikan kematian itu kok seperti dekat sekali ya. Kok kematian semakin dekat rasanya, apalagi itu kita kan lansiaon mengalami sah itu mengalami ya marupani. Kok kematian semakin dekat, kok perang dunia ketiga kok sepertinya semakin dekat. Ini agak songsoni marupani. Dengi tabiring mau saya hamka mengenang da taring atau geleng tahun waing. Selenai alam mengajar on waing gabi hopa huti taring atau AI on. Amin macam murado keadaan anu yang manukun manangapin arong di pikiran narupani manangana arong di pikiran no macam ato do nasi da manukun tu bayo on tu si Chat GPT manang na tu si Copilot manang bagaimana saya menghadapi ini nar ya lusi dan kok dia lusi dan sebetulnya memang jawaban mereka juga tidak jelek-jelek banget sih, tapi saya dikejutkan ketika saya mendengar ada seorang murid SD mati bunuh diri hanya ketika dia tidak punya uang untuk membeli alat tulis. Pikir aku rupanya, dia dibutuh dana bunuh diri. Memang ada pelajaran bunuh diri di sekolah? Enggak ada. Tapi dari mana mereka bisa tahu? Dari mana anak-anak kita generasi muda ini tahu hal-hal yang tak pernah kita tahu para orang tua ini? Yaitu dia ibarat napistari si Chat GPT si AI itu. Dan bukan tidak mungkin satu ketika sumber kebenaran yang akan ditanya oleh anak-anak kita itu dang bibelob be hamuka menginang dang di sekolah minggu be apalagi mau disuruh nasi di sekolah minggu ala ima teknologi mutakhir nuaing na adong disungatungani bangsota. Dan ini bukan persoalan yang gampang. Ini persoalan yang sebetulnya kalau kita pikirkan sangat serius sekarang juga terjadi di tengah-tengah dunia ini. Nah itu banam kamanginang nuaing tabigi macam itu. Tuhan Yesus selalu mengajak murid-muridnya itu bertanya. Kita penuaing diajak huriat tado kita HKBP. Patu pahon pertanyaan. Ini kan pengajaran iman lewat keluarga. Tabai manumain guarna rupani rumahku, gerejaku. Bahwa di rumah kita itu amanginang, di rumah kita itu jabunami iko bainoku isongon gereja diau. Tempat kami bersekutu, mekatai do kada danahi. Ketika kita merasakan sekarang dak kota mang rihila alamu nai. Ahyado piham rapa-rapa nang do kada dana apa humuna. Kita sibuk
Mereka juga jauh lebih sibuk. Saya tidak mengatakan bahwa hanya anak-anak yang bermain-main gadget sekarang. Tapi akan tua-tua juga harus mengakui kita pun sibuk sekarang. Bermain-main dengan gadget kita, dengan arisan kita, atau dengan apa-apapun. Sekarang amang inang kita diingatkan bahwa waktu untuk bercakap-cakap dengan anak-anak, berdoa bersama dengan anak-anak, dan boy bebanot. Kesana kita berharap bahwa sesuai dengan nama minggu kita ini, betul-betul debatado na ikon gabi inganan partano bato waddi hita dang na asing dang hagugun dang hapistaran di joloma aliko debatado na gabi estomihi di hita partano bato waddi hita sungun na pinatudu na marhite-hite transfigurasi ini Tuhata Yesus. Amin. Muliate marohan nabi di hali Tuhan nama makulingi hami di bagasan minggu nami sedarion asa sa inyo hami Tuhan debata naong papatarahon Jesus Kristus marhasang ngapon ikon ibana do si uluan nami ikon ibana do si hutunon nami ikon ibana do nagabi hanguluad di hami asa boy lam tu dinggan na parnguluan nami lam tu sonang na pakilalan nami sa liling deportibion hami nago akan narudut nago do akan masalah-masalah na subuhi aguar kami bersada-sada. Muliate morhan nami di hali Tuhan pasu-pasu majamitai di bagasan ngulu nami asalam huhilalau kami ido Jesus do si pelua di hami Jesus do anak di bata na ikon ihutunon nami na ikon bigion nami na ikon tangihonon nami asalam tu dingganna parnguluon nami lam tu dingganna keluarga nami lam tu dingganna rumah tangga nami lam tu dingganna nang huria nami pe muliate morhan nami di hali Tuhan saluhut aka pangiduan nami saat di homai Tuhan uluima saliling hobari tuloman roham hahi pason nami las ni rohan nami aka yanakon nami aka pahupu nami saat di homa hami Tuhan luas hami totong madalani ari-ari ningulu nami di bagasan dami nasiako hubo kami Tuhan aka dungan nami na di bagasan persahiton na pea di rumah sakit manang na dijabu pe homa Tuhan nama dauni nasida asabui nasida marhama lumon Tuhan di bagasan tiki na jepek molo hidup na gabi lomon di roham jala boy hai marsaud doh nasida sa di homa inang nyonya sagala burusi haloho inang nyonya pitupulu burusi litonga inang situa sirait bobi lubat tobing inang nyonya sinurat burusi tanggang inang lubat tobing berutabunan inang simatupang berutapubulon inang situa TJC Pasar Ibu buru si Regar, inang si Raik buru Marpaung, si Rizal Huta Barat, nyonya Ana Marpaung buru Manurung, inang nyonya Siti Marpaung buru 5 juta, inang Marpaung buru Manurung, Delvi Tapu Bolon, do inang nyonya Dame Sitauli Parapat buru Tabunan. Muliat morhanam di oleh Tuhan. Di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sejak mahatani Tuhan marhite-hite ede nomor 526 sobauku ho o Jesus atar berudo ede onam kamanginang dan fola sudi hita nama boto aleta guru homma 526.
huriata. Ali de bata amanami na di banwa gidjang hodo harorowan ni salhu silehulehon na dinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus upasatami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabewak na wujud di julum paso-paso may jalaramoti asa uparasia kami pilihanon patibulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim asalam utadahami gudeng ni silehon-lehon mitu hami asalam gergirhami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di banwagidjang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banwa tongawon songon na di banwagidjang. Lehon matuhame sa darion hanguluan siapari, say sa madusan nami songon panisan nami, di dosan idongan na mardusa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Didapakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasorohon ma damena tutodim. So